Baik Om Broku, sedikit berbagi untuk perawatan burung kacer tipe dingin birahi dalam ini, dan dari mana birahi dalam dan juga dari mana tipe dinginnya. Di sini di video reel saya sudah banyak sekali saya sudah tutorialkan. Oke, kita lanjut untuk perawatan kacer tipe dingin birahi dalam untuk kacer ini ya. Jadi di sini kita berikan jangkrik 77. Jadi pagi 7, sore 7. Dan untuk sore hari di sini kita tambahkan ulat tongkong sekitar 7 atau 6 ekor tiap sore hari. Untuk harian kita full kodong dan mandi, kita berikan 2 hari atau sampai 3 hari satu kali. Untuk jemur kita berikan jemur tipis atau kadang non jemur sesuai bentuk sang burung seperti apa ya. Jadi di sini nanti kita akan jemur dan atau nanti kita tidak akan jemur. Terkadang apabila kita full jemur di sini nanti akan matokin kakinya.